opinión, un solución. With the tandem you like to follow, Chito Morante and Jan Moron. Aksyon niya na, opinion, ug solusyon. Monday to Friday, 9 to 10 in the morning, right here at iBusiness 6 and 87.7 Vital Radio. And right now, Aksyon niya na, opinion, ug solusyon is also on Facebook Live at Chito and Jan. Good morning, everyone. Welcome to the program, Aksyon niya na, opinion, ug solusyon, right here at iBusiness 6 and 87.7 FM Vital Radio. My name is Chito Morante. And this is John Moron. Magandang morning, Luzon, Visayas, and Mindanao. Happy Monday morning po sa inyong lahat. Good morning, sir. Good morning, Miss Jam. And it's a Monday. I should say, Holy Monday. Right? Oo. Kaya tikang na kita hiton na baga. Isin pa man tiba pangadi. Oo. Anyway, medyo na-delay kita ng konti, Miss Jam, kasi nagkada kitahin some technical adjustments, no? Yes. Kaya mapuri man kundi rin natin na ipahamtang hakahanginan. Kaya mamimisliwat ano, natin na mga taga-subaybay, natin mga magkirita television, ilan mga gihapon at mamaratiha radio. And not only that, ang mga nagpa-follow gihapon natin, not only Facebook Live, but YouTube. Mm-hmm. Okay, nakikita kaya po nini. And diri lang kita lot, makikita din nila itong na lokalidad, kundi diri lot ha aton na region lang, na Pilipinas, pero nakikita kaya po nito ha abroad. So, ito aton guest yan na actually mga kasangkayan. Kahit, baga actually maiha ko na ini, haros nga ni nakapira na kita mag-discuss ini aton programa. Ngambut ko na hisulod ba ito ang patakan ito aton mga mamamayan. No? Kasi discuss tayo na sarili natin mismo ay minsan hindi natin maayos ang ating paglabog ng mga basura. Yes. Mm-hmm. And so today right ladies and gentlemen, right here ha istasyon natin taramdan ayos. Kaupod natin ang senior environmental management specialist and environmental management bureau in the region in the person of Ma'am Reggie Ormenente. Good morning, Ma'am Reggie. Good morning, ma'am. Good morning, Sir Chito. Good morning, Ma'am Jam. Maupay na aga ha, aton nga tanan. Iton actually, tungod nga kami nga ni Miss Jam in baga, waray good kami baga makakahatag or makakaprovide and iba pang mga impormasyon, no? Kundi kita mag-imbitar hina tag DNR tag ano ini EMB kun para laman kita magkaadan mga pamakyan kun ano ba ining mga sitwasyon nga nainanabuya na din niya aton nga kita man mismo Miss Jam ano ito nakakaobserbar nga magadiri man na ayos mga panlabog ini. Oo, damo bisan paulit-ulit na naton gini-inform. Di ba? Oo. Talaga so, may iwasan na may alagot. Yan na. Namiling talaga kitang kamag-araman. And aton pag-istoryahan na is ecological solid waste management. So, Ma'am Reggie, to shoot the first question, para ganlay ni baga masayo dito na aton lahat baga mga mamarati na aton mga magkirita television para pagpahimutang han aton paghihingadayan nga topic yan ang adlaw and pwede mo mahatagan hin ano I should say halipot nga background kung ano ang ginsisiring ecological solid waste management, Ma'am Reggie. Yes, Sir Chit, salamat. Ang gintatawag naton nga Ecological Solid Waste Management and Republic Act 9003 in usa nga balaod no nga nagmamando han sakto naton nga pag-atiman han aton mga basura and of course this includes segregation at source unscheduled nga collection of waste or segregated collection. All right. Upod gihapon nini dinhi ang pag-establish and pag operationalize han materials recovery facility. This is actually a temporary storage area para han aton mga recyclables. Nganhan dinhi gihapon ipo-process han aton mga
biodegradable materials, no? Aton mga nadudunot nga ato na generate, ato na panimalay, ha, merkado, no? Ang mga nadudunot na basura. And, kaupod gihapon, of course, dinhi, an saktong pag-dispose or an final disposal han aton gintatawag nga residual waste or an basura nga diri na nako-compost diri gihapon naton ma-recycle. Okay. Siya ko imagine na Miss Jam, sering ko pa kinanglan talaga may dagita din ni mga member at mga kamag-araman. Kay amo tinirat baga na hapsay nga nagkakapag-explicar, no? May tungod din nga mga sitwasyon nga nananabudin ni aton kalibungan. But then anyway, marong ka mo, mga kasangkayan, and then Ma'am Reggie, pero nakatuig natin niya kampanya para hata mga pamaagi, pagbahin-bahin, yun ang mga segregation, ano, hana, basura, nga lang tamang paglabog ni. Now, hain na kita, hapag-assess sa karukayak nun, pagsunodhan na mga nadadabi. Haka matuuran la Sir Chito, no, hadto nga aton gin mention kanina ng mga components, mga mandatory provisions han Republic Act 9003. Okay. Ang pinakahamubo nga compliance amo an segregation at source and segregated collection. Kung an aton pag-uuristoryahan an implementation din hiyariyon. Hapag kaya nawaray pa nag 50% an implementation han segregation at source and segregated collection. And this includes an mga panimalay, no, nga dapat ginmamandohan han aton balaod nga dapat kada tagsahan panimalay ha aton community dapat nagsisegregate at source. Yes. Pag-abot naman han establishment han materials recovery facility, medyo dako-dako ang compliance han aton mga local government units. Okay. Han aton mga barangays, no, aada kita ha 80% nga compliance on establishment and operationalization of MRF. Ngan an usa nga importante gihapon nga ginmamando han RA 9003 an closure of open dump sites. Ngan dapat hapag kaya na aadanahin paggamit unta ang mga LGUs hin sanitary landfill or kung may adanira mga alternative technologies nga gini-implement para maproseso ang mga residual. So, pag-abot ha, usapin ha na safe closure and rehabilitation han mga open and controlled dump sites. Ada kita ha, diri pagi hapon hataas, no, mga 70 to 80% compliance. Although, ginbibase naton an aton percentage of compliance han submission han safe closure and rehabilitation plan han nga tanan nga mga local government units ngan han ongoing closure han ira mga dump sites. Hapag kaya na may ada kita unom nga operational sanitary landfills in the region. Okay, I see. Okay. Now, kasi, you know, maghahaton natin ni pagpaglibot, haton ni pagkadto-kadtohin ng mga lugar. Ma'am Reggie, haton na naobserbahan niya na ano, ito na tinagdang mo ang produksyon nga nahaluag ang liwat ang paggamit hin mga butang nga himon plastic, ilabay na ito na mga plastic bottles, no? Inin mga mineral water. Ngan cellophane, no? Cellophane na nakomponer handa ko nga partiyan aton ng mga basura. Kaya ning mga sinising ko nga cellophane ko nami merkado, amo ito naging susudlanin mga pinamalit. Inin aton ng mga nananabo, inin ang mga nakadtuhin mga market day. So, ano ba ang mga pitad nga aton naginihimo o mga, I should say, policies, no? Palisiya nga na-exist para malimitaran ang paggamit and pag-recycle nga ng tamang pag-tipig o pag-labog ining nasabi ng mga plastic. Dini, aton region, yes, Sir Chito, Ma'am Jam, damo na ang aton mga local government units nga may ada mga initiative, no? Kung papano nira
i-dispose insakto ang mga plastic kung may ada pa man. Pero ang nalilipay kita kasi may danahira mga ordinances nga ginpasa on the regulation han paggamit han plastic, no? Damo na Samar and Leyte nga mga LGUs naton nga ginregulate ang paggamit han plastic. May ada man la no plastic on weekends, may ada okay. No plastic on a specific particular day, a weekday. I see. Yes, okay, oo. Okay. Pero iniimpitad, mga pitad nira, han hinay-hinay nga pag eradicate, han paggamit hinin na plastic. Okay. Pero hapag kaya na nga may ada pa, syempre gingagamit kasi siring pa naton, gradual ini, no? Diri ini tigda nga pag-stop han paggamit, han diri paggamit han plastic. Hapag kaya na may ada kita mga advocacy no nga ginahatag like and you bring your own bag kun na may merkado ka kun isang eco bag. Yes, mga eco bags nga nakikita naton nga maupay an epekto hini ang anon response han aton mga kabugtuan ha region no. Damo na it aton mga nakikitaan nga talaga na they bring their own they bring their own eco bags or bayong kun na may merkado. Diri na ito nga natapod la ha. Cellophane. Yes, and cellophane nga every time mapalit hin mga kun ano-ano ha merkado, purus plastic ang aton ginbubutangan, nangangaro pagod kita hin padoble, no? Oo. So, nakakadamo talaga ito hin basura. Yes. Later, no? So, nalilipay kita nga talaga na damo na it nag-o-observe hini. So, usa ito hiyahan na mga pitad nga aton na ginpupush. And of course, diri kita na stop dida. Sige, padayon ang aton kampanya ang paggamit hini. You bring your own bag, paggamitin imo kalugaringon nga plastic. Kung plastic naman light imo dara, diri ka na basta magpipinan nga ro, no? Kasi later, maaram kita na diri na talaga iniliwat igaalaw, no? So hapag kaya na hinay-hinay naton nga gin-prepare an aton kabugtuan han pag-face out han paggamit ng plastic bags. Okay. Okay. That's good, that's good. So pwede man siguro ibalik gihapon an hadto ma'am nga, 'di ba may mga bayong man adton una, yes, 'di ba? Oh. Para pag bumili ka susulod mo na lang adto. Correct po. Oh, yes. And Ma'am Reggie, adi kita yan na iton bulan, iton bakasyon, di ba? Kay kuan man yan na inin Semana Santa, di ba? Or ginatawag natin nga Holy Week. So, kasagaran iton na nagdadaramo iton mga tagdaramo iton aton mga bakasyonista. Ilabi na nga tot mga kadagatan kay mapasupaso mong gudya na, ano? Or nga tot rivers, may dagi hapon kay didi haburawin, baga damo-damoan na nga to iton mga tao. Ngan haiba pa nga mga ecotourism sites. So ano ba ang aton na pahinumdom para ang aton mga bakasyonista para malikayan man lait pagsarang iton aton basura? Una, aton ginpapahinumdom ang aton mga bakasyonista nga to bring reusable, recyclable containers. Mm-hmm. Ayaw ito na mga again, no, mabalik na luwat kitahan mga kay masayon ang plastic ha, plastic uh-huh. nala kita or ini nga mga plastic bags nala. Mas maupay talaga na magamit kita itong mga reusable, no, magdarahin reusable containers. And remember, kung amo ito itaton gagamiton, diri ito hira naton ilalap, ibibilin la ha kun diin kita nagbakasyon, diin kita nag-enjoy ya naton bugos right. nga adlaw, di ba? Ngan ilalabog naton. Of course, yes. After using gagamit ka lilipyuhan nga dadadun naton utro habalay. So ito pala nakamenos na kita in paglabogin plastic, no? Ngan na siguro maaraman kita nga usahan pinakadamo nga nakikitan nga basura ha mga kadagatan and yes. mga bodies of water ini nga mga plastic gihapon. So usa gihapon ito nga pagbulig naton para diri kita makadugang han pag hini nga mga kaplastikan nga nakikitan ha mga kadagatan, di ba? So we bring recyclable materials, reusable materials sa aton mga pagbakasyon kay nag-enjoy kita and at the same time maaram kita no nga nakakabuligyap kita aton kalibungan kay diri kita basta-basta nagpipinan hapilan aton basura. Yes, so kay kaurugan mangod labog kilabog la iton yes. nganto. Oo, amo itot problema.
So pagka mga sugaditon, kinanglan bit-bit mo nat im kaluwaring. Tapos it ibaliwat pagka syempre mga ba, nagbabakasyon ano. Waring nga nakikita nila nga visible nga mga trash can ada kay ginbubutang lalawat bisan la diin, di ba? Oo. Usa ini nga aton gin papahinumdum gihapon ha mga resorts, ha mga establishments no nga mag provide hin trash bins mm-hmm. para han aton mga customers. Correct. Oo. Kay sering pa nimo Ma'am Jam kun waray hira nakikit-an ada natitempt hira pagbilinin kun diin-diin lahan ira basura nga na generate on that day. So kailangan talaga mag-provide gihapon hin mga containers para may danira bubutangan. Mm-hmm. And pero usa pa gihapon naton nga gusto ipahinumdum liwatan aton mga kabugtuan nga nagbabakasyon no nga ayaw liwat naton itapod an aton mga basura ha hand management kun mm-hmm. yes. kita like a resort oo kay like ay kay kuan naman inin limpyuhan man oo malilimpyuhan man inin yan ibilin nala ito nga tanan no. Remember, ini nga balaod ang Republic Act 9003 or an Ecological Solid Waste Management Act, no? Kita nga tanan, involve ini. Kada tag sa haaton may responsibilidad. So, yes. Usa inihan aton responsibility. Ikaw, ako, tayo ang kalikasan. Mm-hmm. Yes, exactly, so, diba? So, Ma'am Reg, inin, ano man liwat ito aton mga tips nga baga maihatag nga tot aton mga bakasyonista aside from aton mga nayakanahan una, no? So, bangin may ada ka pa gusto igdugang para syempre makabulig, di ba? Iton na tikang haiyubuhatan. Itusa nga akon gihapon gusto ipahinumdum na mag-prepare kita hin kung magbabakasyon, mag-prepare kita han mga diri madali masira na mm-hmm. pagkaon kasi anay na buya na sering pamantungod nga sobrang kainit gindarataan pag ginprepare ta habalay pag ulpot naton didtuhan resort kun panis. Mao panis na no an mananabo mm-hmm. ilalabog na naman naton mm-hmm. so diri na makakaunan nagsayang pakitahin kwarta waray pa kita nag-enjoy na inis kita kasi oo. Waray naton na nat favorite nga pagkaon waray gyud diri ngay anla naton madadara so ito with that, maghuna-huna, another, gina-expect natin, so, basura na naman kasi ini, no? Biodegradable, although, gisisiring natin, madurunot inihiya, pero, as much as possible, di ba, dapat mag-avoid kitang generation hin basura. Yes. So, magdara, mag-prepare, mag-plano hin maupay, ano nga mga pagkaon na natin pwede dad-on, no? Para diri panis pagulpot mm-hmm. dito ngan para enjoy naman ang mga magbabakasyon. Yes, kay manu notice naton nga bisan nga it kan unya na madali talaga mapanis, mm-hmm. di ba? Tungod ka paso itong panahon, nagmo-moist hiya at the same time later on napapanis dayon hiya. Oo, tama ito Ma'am Jam. Nganin usap pa magdara kita daan hin tubig. Yes. No? Nga adaha dako na container kasi mm-hmm. mapaso makidamon aton kinahanglan nga tubig diri na kita magpipinalit hin tubig ha bottled water mm-hmm. no so again nakakamenos kitahan aton basura kasi kun niyan especially kun may kids kita nga dara mm-hmm. nauuhaw hira mapalit na naman hin mineral water ha tindahan no pag-uhawahan usa mapalit na naman yes. so damo na nga generation hin basura damo nga mga the end of the day, damo nga mga empty bottles in burtangan ng tubig na naton mag-generate. So, magdarahin na ego nung tubig mm-mm. para di rin noro niyan mapalit. Ngayon, labot lang nga, syempre, makabulig ra environment, di ba? Pag lesson itong basura, makakasave gap na rin kwarta. Correct. Oo, okay, mahal ba yung mineral water, sir? Diba? Amo na. Di ba? Hindi ang guti ay, amo. But then anyway, natin oras mga kasangkayan, 25 minutos na nakalabay na alas 9. You are listening to the program. Aksyon niya na, opinion o solusyon. Nakikita niyo television, IBC6, and nababatian, 87.7 FM Idol Radio. Tundihin kita nag-i-restorya about an ecological solid waste management with Ms. Reggie Ormineta and Senior Environmental Management Specialist and Environmental Management Bureau din ni Harayon Ocho. Okay, ngan na nuriyan may dakita pagirustoryahan na labot lahan na aton na mga na i-discuss for the past few minutes and we'll be back right away.
Okay. 37 and a half minutes after 9 o'clock. Oh, kumita ka mo, ano? Sugad ito, kakuan, katindi. Ito natin na plastic pollution. Kaluluit at mga kadagatan nga mga, di ba? Oh, mga dapat, isda, kung ano pa mga species at aadto. Oh, dapat durin, no? Ano, dakadako ito na napiperwisyo. Dapat dirilaitan ng mga plastic lot ng mga butang dida, mga basurahan. At siguro ko mga plastic lot ng mga tao. Kasi, if you are true to the senses ng susunod kita sa patakaran or mga balaod nun, atong insusunod nun ta, no? Kay, anyway, di ba baka makurit baga pagsiring pagdara kita nga ito ha, bakasyonan hinmang mahugasan pa na ito, mga reusable items. Kay, ito ba kasi, ito lagi ang baka paghinobya, mo pa naman tanda kung baga permigin na tataganin punto. Ini nga mga naghihinobya. Ito nga, sige lang, pagdara lang kita ng plastik, ilalabog naman lang natin dito. And then, don't you know, nga nakaka daot lo kita tatang kalibungan, di ba? At tama ito, Sir Chit. In fact, hin usang studio, no, I mean, usang pag-studio nga ginkandak, ha mga beaches, no? Mm-hmm. Ang kaurugan nga nakikita nga basura talaga nga naglulutaw-lutaw or nakikitaan, so, hailarumhan, kadagatan, ini nga mga PET bottles, yes, cotton amo buds, yes, mga cutleries, mm-hmm, ini nga mga, oo, mga disposable spoon mm-hmm and fork, mga disposable cups or beverage mm-hmm cups, no? Nga mga one-time lagin kagamit, single use, no? Mm-hmm. Tatawag naton. Ito nga mga stick, mga balloon stick, okay, nakikitaan gihapon ito dito. So siguro kung may mga parties, mm-mm, ang kabataan, waray-waray laira, nadadara dito hatubig, and then nababayaan, no? Naglutaw-lutaw na dito. Oh, amo nga ni ito dapat nato na una-unaon. Kung ano nga ni ito nato ni pag-sawahin ng mga magdiga talaga itong mga kaulo. Damo ito. Depende mga sitwasyon. Maram ka man yan, ah. Nga, derecho. Ah? Derecho. Ano ba? Todo liwat largada ba? Derechoan ko. And aton na mga kandidato, national nga na local haira mga pangampanya, you know? Because we believe nga, yan na, naniniguro na talaga because, ano na ito, eh, no? Home stretch na kita, no? Mm-hmm. Atan ng mga kampanya. So, diretso na ang mga, kuhan, ang mga panunahunan mga tao na kung hinunira baga iboboto. Pero baga pwede pa ito ko ng mawaring. Kasumpay liwat hininga ito na pagsarangan damo ng mga campaign materials. This is what I'm trying to imply here. Na kasagaran, himuhin mga plastic, ini yung mga posters, no? Ay plastic na yan na. Ito na ginagamit. So, ano-an, I should say, pag siguro, o tamang mga pagbubuhaton para diri ini makadugang ha, problema nato na basura. Ma'am Reggie. Aton gin papahinumduman aton mga kandidato, Sir Chief, mm-hmm, Ma'am Jam, na after hininga kampanya, after an election, ira ini i-recover, no, na mga campaign materials ngan i-donate ha mga private groups, okay, nga naghihimuhin mga bags, mga plates. Okay, damo yun yung mga recycled. Yes. Mm-hmm. Kay para diri inhiya umabot nga duha aton na mga disposal sites. Diri ini makadugang. Remember, damo inhiya, so dako ini nga volume yung basura pag-abutit panahon, pag-abutit Mayo or June, no? So, aton gina-advise na i-donate ini nga mga campaign materials, especially ini nga mga tarps, sun tarpaulin, mm-hmm, no, para mahimuhiya nga iba nga produkto. Yes. Malilipay pa inin aton mga grupo, actually mga NGOs, mm-hmm, no, kasagaran ini haira mga group of women. Okay. Nga anira ang tawag ini, naghihimo. I mean, mm-hmm, naghihimohin mga iba-iba nga mga recycled products. Yes. So, out of mga plastic, nga parehas ito, mga tarpaulin, mm-hmm, pwede himuon nga bags, labi na kayo nagpo-problema man nga ni kung ano nga mga tawag ito, mga
alternative bags or containers mm-hmm. ang gagamiton kundi rin mm-hmm. na kita magagamit in plastic. So, mm-hmm. pwede ini nga mga tarp, simuon nga mga bags. Okay, maihap mo man ito't gamit ito. Oo, maihap. Oh, kumita pa naman ako yung mga kuan. Ha? Kumita pa naman ako yung mga sample din eh. Mga trabaho ng kuan. Mga projects in mga yes. kabataan. Mahusay. Mahusay inihiya. Kung ang mga like ang kabataan or ini nga group of women, mga artistic hira, di ba? Oo. So, mm-hmm. imulay-ray mo yung butang-butangan lanirahin mga kung ano nga adorno. Mm-hmm. Mahusay na hiya. Maupay na hiya gamiton. Mm-hmm. And I'm sure bisan ang aton mga kabataan and millennials magamit. Oo. Kasi nasiring hira ang bayong ay ang mga nanay la ito ang magamit. Mm-hmm. Pero kung uupayon, husay yun paghimo ang mga bayong or ini nga mga tarps. May na design. May design. So, pati ang mga batanon malilipay paggamit. Mm-hmm. So gin-advise naton an aton mga kandidato nga pagkatapos hini nga pinili ay win or lose. Yes. Panipig. Panipig. Ito na. Dapat actually dirinera unaon ang kahuman iton na pangampanya baga kahuman pagapan murot hini nga mga aton na campaign materials kayo din man actually magagamitan kay tapos naman ang election. Mm-hmm. Iton bagga usahay ginlalabog labisan in which actually makakadarahi gihapon at aton kalibungan. Mm-hmm. But yes. Anyway, may dakita impormasyon nga nakuha tikang Lota DNR and the Philippine Information Agency, mga regional offices naton din Arion Ocho and Ma'am Maita, Ma'am Nicart, no? Iton April ko no is a month on planet Earth. Celebrate it by reducing plastic pollution. Urge family and friends to ask frequently visited restos to stop using plastic straws or bring native recyclable baskets when buying foodstuffs in wet markets. That's actually what we have been talking about. Hininga aton discussion, no? But then, balik kita nga di. Pag-start ito ha, family, kay mm-hmm. pagkado niyo usang restaurant or kung ngayon ka mga kuwan na, no? Inin, bisan nga nit akong kabataan, kay mahilig mong gutiran straw, di ba? Mm-hmm. So, kung di rin na ka mo ito pwede gumamit. O, so, explain mo na, Hera. Nakakaintindi man, Hera, di ba? Mm-hmm. So, Hera nga ako mismo, sayang ko, tell your friends, gihapon, ano, nga sugod gihapon ito, kumbaga, bubuhaton. So, sinisiring pa man na ito, sir, dayuday, ba? Hinay-hinay, di ba? Yes. Oh, at least may da one at a time. Oo. Mm-hmm. Ngayon, kaupod gihapon hini, an aton na pagkampanyahan, pag-regulate ang use of plastic, ito nga, kung magti-take out kita, mm-hmm. no? May mga take-out counters yes, kita. Pag nagdara, kasi kasagaran ang mga nagti-take out, dadadun laman nga ni Habalay. So, yes. Automatic kasi, ha-counter, magpapadarahirahin mga plastic utensils. Yes, no? Oo. Kung pwede, siring, ayaw nala. Mm-mm. Kasi, pag abot Habalay, di rin man nga ni gihapon ito. Correct. Gagamit. Ilalabog man na gihapon ito. Kasi may daman kita talaga, aton kutsara ng tinidor Habalay, or cups, no? Mm-hmm. So, advice the establishment nga ayaw nila kung diri i-request han customer. Oo. Ayaw paghatag para diri damo nga basura kadalanan. Correct. O mga balay-balay. But then anyway, ano, balik kita naton discussion about in pagkatag election because this is the election period, the midterm elections is of course ongoing. So bisan mismo anaton commissioner election anaton COMELEC no haira resolution niya yung pagawas in nagmamalatumat nga an mga kandidato actually gumamit ng recyclable ng environment friendly mga materials actually no na diriguran mga plastic ngani nga mga materials nga I should say likyan no an mga delikado ng mga chemicals nga gagamiton ha mga campaign niya mga materyales. So ano ang pwede no mahimuhan na buhatan para maayat at mga kandidato nga sumunod dini. Then ano man liwat ang pagsiguro nga tama ang pagtipig nga paglabog ni nga mga materyales no kahumanhan na aton na campaign. Ma'am Reggie. Yes Sir Chit. An usa nga aton ginbubuhat actually gin-encourage naton na naton mga kandidato na instead of magpapahimo hindamo nga mga tarps or magpipa-print hindamo nga mga papel nga i-distribute usa nga
eco-friendly way of pagpasabutan mga tao, no, nga kandidato ako, amo ini, amo ito, through jingle. Waray ka hito himuon. I mean, waray ka basura, no? Diba? Magpapalibot ka lahan bugos nga. Oh, pero may dito, may pollution gaya po nito, jingle may, eh. Ay baka kumita compost nga na ni Mamayta. Oo. Nga, di ko baka maringas. Pwede noise pollution. Noise pollution, diba? Oo. Baga nakaturo, gano'n. Ay ako di man dyan, iyagin sa way. Tapos baga umabantila. Tapos baga pagsunod niya balik, hindi ba umatraslot ko niya. Pamal patokan lang. Anong klasiko? Malingo. Oh, nag-isugin tao ni Mamayta. Oo. Pero I mean pag abot ha solid waste mas menos ito an aton an generation han mga kandidato. Usa ito nga haamon nakikitan na eco-friendly nga paagi, no? And an usa naton nga gin encourage gyapon ang mga kandidato yun na nga mag i-donate ini na mga materials pagkatapos ang kampanya or pagkatapos ang election ngadtohan mga grupo nga nag-recycle in iba-iba nga mga materials gyapon. Yes, damo ito kay bis nga ni ultimo iton mga parot iton kape ere ito ginihimo nga mga wallet. Oh, di ba? Yes, oh, so so, how much more itong tarpaulin nga medyo haluag mo itong dagko, di ba, halapad. So, pwede talaga ito yung mahi mga bag. Yes. Tapos, may ada mga LGUs, nga pipira LGUs din niya ato na region nga. After an election, irainigin na gagather tanan nga mga mga papel at mga campaign materials, ginbubutang hausa nga container, nga gindodonate hausa nga recycling plant in Manila. So, himuon liwat hiya nga iba nga produkto. Oo, no? At least nagamit hiya utro, na-recycle. Oo, nagamit, na-recycle hiya utro. Yes. So, dirila hiya dadadun nga tuha basurahan. Mm-hmm. Ma'am Raji, ano man liwat itong papelhan mga lokal na panggobyernuhan para masiguro or makontrol ang pagsaranghin nga mga ginatawag na itong basura, ano? Aton ini permigin papahinumduman aton mga LGUs nga kun waray pahira ordinansa magpasay ra an ordinance para nga tanan maaram nga gindidiri an basta kun diin-diin nga paghapilin basura nga gindidiri an paglabogin mixed waste kasi segregation at source an aton gina-advocate, no, kasi amo an ginsisiringhan balaod nganin mag-provide an facility, mag-provide hin bins kun trash bins an kakulangan, no? Yes. Mag-provide han garbage truck kun amo man an waray hini nga mga establishmento, no, para makulat ini nga iba-iba nga klasihin basura. So buligay ini siring paman, Ma'am Jam. So usa iton nga pwede mahimuhan aton mga local government units para masuportahan ang mga establishments han iraliwat implementation, no? Okay. Han Republic Act 9003. Okay. So ano pa ba ang mga ibang programa han EMB nga may pakipagsumpay hini nga pagtagabasura, ma'am? May dakita gintatawag na National Eco Savers Program. Actually, okay, inihiya liwat naka-focus han aton school children. Mm-hmm. Gin-encourage naton ang mga kabataan to implement the 3 R's, reduce, reuse, recycle, and at okay the same time, mag-ipon, mag-save, pinaagihan mga recyclable materials nga ira gindadarangat to eskwelahan, nga ginpapalitin hiyan school actually, tapos ginpabaliwan hira either school supplies or cash, mm-hmm, no, equivalent han ira mga recyclable materials nga gindara ha school. Mm-hmm. So udamo na ang mga eskwelahan naton din hiya region nga nag-iimplement ini nga nalilipay kami nga talagang gisusulong inihan mga schools, elementary and high schools, public schools in the region. Okay, mahusay ito yung mama, no? Kaya para yes ito, maram kamat kabataan pa, so mahilig ito rin, baga tatagan mo yun ang reward. Yes. Oo, so siguro mas maganda, siguro mga school supplies din, di ba, ganun, mga notebooks or pens, mga ganun. Mm-mm. Nalilipay. In fact, may ada kita usang eskulahan nga dako an ira return, no? Dako an ira, nakatirok hirahin dako nga volume of recyclable materials.
may danira gin palit nga mga school bags nga amon gin distribute dituhan kabataan para han mga gintatawag nira nga mga highest pointers. Mm-hmm. Oo, di ba? So para han ibaliwat nga guruguti an ira recyclable materials or an equivalent points guruguti. Mm-hmm. No, paper, pad of paper, mga ballpen, crayons, basta kung ano-ano ang gagamit nila. Lagi, so, oo. So, nakakalipay. Nga nakakabuligan mga kag-anak. Diba? Correct, di ba? Tapos, di nila nalipay kag-anak, kundi patigyan pa nila itong Mother Earth. Di ba? Yes. Dito. Sir, may da ka ba igudugam na? Actually, some few minutes ago, I announced about tinatawag na ito ng Earth Month and Earth Day. Ano? So, do we have some activities? Yan ang Earth Month, Earth Day, and EMB, nga pwede natin na mapartisiparan actually, and aton na mga mulupyo. Yes, Sir Chito. Ato, gusto natin ipahinumduman aton mga kabugtuan, mm-hmm. especially din her region, na tikangan natin yan na ang paggamit yung eco bags, mm-hmm. no? Eradicate the use of plastic bags. Eco bag kung nagsha-shopping, eco bag kung nami-markado, di ba? Para menos plastic nga basura haan yes. mga basurahan. Usa ito hiya nga kampanya nato niya ng Earth Month and padayonan aton mga clean up hasteros ha mga bodies of water, ha mga creeks, no, rivers. In fact, ha April 22 mismo on Earth Day, may ada kita simultaneous clean up nga himuon. Mm-hmm. Pero ani EMB may ada kasi kami special assignment in Kalbayog kasi may dakita hininga program Save Kalbayog River. Mm-hmm. May ada kami clean up nga mabubuhaton in Kalbayog. Pero ginaagahat naton an aton iba-iba nga mga local government units in the region nga mag-join ha aton hininga clean up. Mm-hmm. Ito nga adlaw or hiton weekend kun san o available liwat an mga aton mga kabugtuan kasi nakakaintindi man kita nga kaurugan na nanrabaho ato nga mga opisina on a weekday, no? So kun mas convenient ta ira nga mag-clean up on a weekend, okay lang din. Mm-hmm. Para maipaabot lang nato ng atong suporta hininga Earth Month celebration. So that's gonna yes. be a week from now. It's gonna be next Monday, the yes. 22nd of April. So we will try also to invite ano, the Department of Natural Resources, the Department of Environment and Natural Resources para gyapon makahatag yapon ng mga pangaso with regards to this celebration, no? Yes, Sir Chito. Uh-oh. But then anyway, ano daw ang kuan? Ano daw ang mga information na kay, you know, we're about to end the program. Bangin dalot inin na usahay, may dakita mga amnesia. Ito na kahuman baga pakakabati, gin kakalimtan dayon. No, di pa nga ni mga human programa, limot ka na, no? Pero actually, mga kasangkayan, hangatanan yung mga nakakahimang raw ko, partihin na mga suga din yung mga karukayak nun, mga erostorya, discussion. Ma'am Reggie is one of the best resource persons na atong baga na i-invitan. Salamat, Sir Chito. Kaya maupay man gaya radio, pa nato na-accord. Okay. Radio o television, you know? Ma'am Reggie is one of the best. Pero, while we are about to end, may dapat ba kita ibang mga impormasyon nga ng mga panawagan niya pwede nimo maipasaron aton mga televiewers and listeners? Yes, Sir Chito, salamat. Gusto ko ipasabot, no? An aton mga mamarati, an aton mga kabugtuan, especially ha summer, nga may ada kita caravan nga bubuhaton the whole week next week from 22 to 26. May dakita gintatawag nga EMB on Wheels, bringing okay. EMB services closer mm-hmm. to the people. So kun may dakita mga permits nga gusto i-renew, okay. may dakita gusto i-apply nga mga projects, makuha kitahin na environmental compliance certificate or mm-hmm. certificate of non-coverage, kun ECC. Ano, no? ECC, CNC, or mga permits from EMB. Kadula kita ha Kalbayog, ha City Hall, aadto iton hito nga simana aadto ang EMB para diri na magpatakloban uh-huh. aton mga clients.
dito na mag-apply, dadalaan mga importante, syempre nga mga dokumento requirements nga importante para ma-process ang mga application. Yes. And then, hito mismo, makukuha ni Raan-Ira mga ginaaro nga mga permits. Or, madagmit la, sir. Madagmit la. So, usa ini nga aton na serbisyo publiko nga bubuhaton next week. Siring pa naton bringing EMB services closer to the people. Yes. Yeah. Yeah, actually, bagamo pa ini nga iyo ginabubuhat, kaya rin niwag, inin mga ato ha, mga hagrayong mga lugar, hindi rin na talaga magpasahe. Opo. Ay pasahe pa lang adaan. Baga, usahe malipong haulo, kung baga waray ka na sinsilyo ay mabursa. Oo. Nganhin, menos han na oras nga ibibiyahe, Sir Chit. Ato na mismo ha, Hasamar, yes. No? Ato na mismo ha, Kalbayo. Okay, yan ako bayad pasahe. Amo ito niya. Ito na, siyempre, para natin makabulig kita ito nato ng mga katawan, hindi rin mag-ginastuhon, good. Yahin na dako para hin na transportation o gipo mga mapapliton. Yes. O, economic situation actually. Kay kinanglan ma isululot era ulo itong economy, di ba? Okay. Kay EMB is also a part of our economy. Ekonomismo, no? Yung mga ganyan na mga pag-iisip. Tama, Sir Chief. Yeah, anyway, madiretso. Ha? Diretso kita kay maalas dis na diri 8 maalas dis na madiretso kita nga dihiton imo closing statement because we're about to end the program. Ma'am Reggie, salamat utro Sir Chito and Ma'am Jam hining oportunidad nga ginhatag niyo ha amon han amon opisina no pagpa hinumdum utro han aton kabugtuan nga hininga Semana Santa damo an magbabakasyon damo an mag-generate din mo nga basura sa mga beaches, mm-hmm. sa mga resorts. Okay. Please bring reusable materials. Ano? Ginuutro natin ito para diri damong basura ang ibibilin sa mga beaches and resorts. And aton hinumduman nga ini nga balaod diri naton la i Santa Fe no mm-hmm. ang balaod ang Republic Act 9003. Siring ko pa man kanina, kada tag sa haaton may responsibilidad to implement RA 9003 or in an Ecological Solid Waste Management Act. So, kinahanglan kita nga tanan isa no, ha implementation. Diri naton ini ihatag laha aton mga local officials. Okay, thank you very much, Ma'am Reggie. Iyo na ibatian ang mga pangaso yung aton Senior Environmental Management Specialist and Environmental Management Bureau in the region. And nangadayan naton ang Ecological Solid Waste Management with Ms. Reggie Ormineta. Ladies and gentlemen, this has been the program. Aksyon nyo na ating Unique Solution right here at IBS 6 and 87.7 FM Idol Radio. My name is Chito Morante. At ito naman po si John Moron. And of course, damo nga salamat itali hatong technical side ni Adihi Mark Tabaw. And ato yan na transmitter side sa Joseph Vergara. And our station manager, Engineer Gilbert Militante. Maraming salamat po. At sa lahat ng masugid na nagsusubaybay sa atin at IBC6 and of course na mamati hatong at 87.7 FM Idol Radio. Pati na din po yung nagsusubaybay sa atin sa ating Facebook Live. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kita-kita tayo ulit tomorrow. Ayos. This has been the program you love to share. Aksyon niya na, opinyon, ug solusyon. With the tandem you like to follow, Chito Morante and Jam Moron. Aksyon niya na, opinyon, ug solusyon. Thank you for having been with us. See you again when we bring you another edition of Ayos. Aksyon niya na, opinyon, ug solusyon. Monday to Friday, 9 to 10 in the morning. Only here at iBusiness 6 and 87.7 Idol Radio. Aksyon niya na, opinyon, ug solusyon has also been on Facebook Live at Chito and Jam. An IBC Channel 6 Palo later. Ang
susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. And purifies the air around you. That's really